الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا هو. له الحمد على كل حال. والصلاة والسلام على رسوله الكريم، بعث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. Ŋa Ala tentu subhana, daafeŋolu bee Maarii. Tentoo be Ala ye, keeɲaa wo keeɲaa. Tentoo be Ala ye, fo Ala subhanahu wa ta'ala si duniyaa. N be seedeyaa la ko a dammaa le hawulamayaata ka batu. N be seedeyaa la ko Muhammad, Ala la kiilaa lem, Ala la joŋo lem, Ala ye a kii, a ye ke neemoo ti daafeŋolu kaŋ. Alamaa Ala ye a la kiisoo, aniŋ a la neemoo jiidi a kaŋ, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a siifaa nooma, fo janniŋ yawmal qiyaama. Ali ntolu salilaalu, ali ntolu musilimoolu, ali ntolu Gambiyankoolu. Jumoo miŋ tambita, ŋa hutuboo ke. Wo hutuboo, moolu ye a muta, i ye a yelemandi. Wo hutuboo, moolu ye a muta, i ye a pentur, i ye koolaa dii a la, hutubalaa maŋ miŋ dii a la. I ye a fasa, i ye a kunna faliŋ. I ko, nte le ko Gambiya be diyaariŋ ne, koleyaa ti jaŋ. Doolu ye ɲiŋ ne moyi kayitoo to, a ye wo le je, a ye a moyi kibaaroo to, doolu ye nendiroo dati, doolu ye kajafiroo dati. Hani niŋ a tara ŋa wo le fo, a maŋ jari nendiroo la, niŋ i ye hakkiloo soto. Hani niŋ a tara ŋa wo le fo, a maŋ jari nendiroo la, niŋ a tara Ala, wo ye i soola. Nendiroo maŋ ke musilimoo la waajiboo ti. Nendiroo mu faasikiyaa le ti. Ali maŋ hakkiloo tu jee. I niŋ moo kuyaata ɲaa wo ɲaa, i niŋ a maŋ beŋ ɲaa wo ɲaa, i neŋo kanta, kana a neŋ. Ɲiŋ ne mu daajikoo ti, i ye n karandi miŋ na. Alamaa Ala ye n deemaa. N maŋ sila ŋa miŋ fo, n lafita ka wo le seyinkaŋ ali ye. Baawo a maŋ ɲiŋ jaameŋo ti, a keta Tallinding na jaameŋo ti. Ŋa miŋ fo, n be wo le seyinkaŋ na, saayiŋ a moyi niŋ hakkiloo la baŋ, fo ŋa tana le fo. Kana a moyi niŋ jusoo la, kana a moyi niŋ politikoo la. Baawo bii, feŋ wo feŋ, ŋa politikoo dundi jee. Ntolu ŋa a fo ali ye, n daa te politiki kuu to. Wallahi, alhamdulillah, n maŋ saama loŋ, bari bii, n be daameŋ teŋ, n te moo kanu la, fo ŋa a faasaa faniyaa kaŋ. Alhamdulillah. Moo te a dii la n na, fo ŋa a faasaa faniyaa kaŋ. Alhamdulillah, n maŋ saama loŋ. Baawo, Ala doroŋ, wo le ye a loŋ. Bari n be daameŋ teŋ, n be teŋ ne. A maŋ ke ko i ka a dii n na, ŋa n deyi, ŋa a faasaa faniyaa kaŋ, Alamaa Ala ye n niŋ ali tanka wo. Bari ŋa lafi ite fanaŋ na, i ye tara n fee, a te a tinna ŋa n na diinoo faliŋ. No. Ŋa lafi Gambiyankoolu bee ka a fo ceebu, ceebu, ceebu. Wo te a tinna ŋa miŋ karaŋ ŋa wo tu jee. Ŋa miŋ ke, ŋa wo le kanu ka alitolu ti, ka tambi alitolu la. N te a bula la jee, bi idhnillah, mansa maŋ a loŋ. Bari moo be labeŋ na, baawo moo be labeŋ na miŋ kaŋ, Ala doroŋ ne wo loŋ. Juma tambita, n ko moolu ye ko, ŋa a karaŋ kitaaboo kono. Hadiisoolu ye a saata i ko, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye luntaŋo soto. A maŋ a soto, a be miŋ dii la a la luntaŋo la. A be safeeriŋ. N ko, a siŋo be daamiŋ, wo musoo ɲininkaa, feŋ be i bulu? Luntaŋo le be n bulu. A ko a ye, bari feŋ ti jaŋ. A ye a la musoolu bee ɲininkaa. Kiliŋ ti jee miŋ si feŋ cika ka a dii a la. N ko, musu jelu be Kiilaa bulu nuŋ, sallallahu alayhi wa sallam? Musu 11. Fula, wolu faata a ɲaa la, ate be faa la luŋo miŋ na, musu kononto, a ye wo le tu. Saayiŋ, ŋa a fo ko saayiŋ, a ye a la wo musu konontoolu bee ɲininkaa, kiliŋ ti jee miŋ si feŋ dii a la, a si a dii a la luntaŋo la, fo a ye a kanu. Ŋa ɲiŋ ne fo. Kabiriŋ ŋa ɲiŋ fo, n ko, muŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ hadiisoo naati? Moolu ka miŋ fo, ka a fo ko koleyaa be keeriŋ, bataa be keeriŋ. Niŋ i ko moo ye a be ɲaadii, fo bataa. N ko, ali ŋa Ala tentu, bataa te keeriŋ. Ŋa ɲiŋ ne fo. Niŋ i ye a sumaŋ, aniŋ bii, kunuŋ, i ye a sumaŋ aniŋ bii, woto m be muŋ ne fo la? M be neemoo le kono. Anduŋ m be neemoo le kono. Gambia be kayiroo le kono, alhamdulillah. Fo ɲiŋ mu tana le. Bari doolu ye a je ko, ɲiŋ kumakaŋo a ye mansakundaa le feeboo. Anduŋ ntolu maŋ lafi mansakundaa too ye diyaa, ntolu lafita a too ka kuyaa, fo a si foo ɲiŋ siiraŋo la, ntolu ŋa sii. Ɲiŋ ne be ke. Wo le ye a tinna doolu maŋ sabari noo. Doolu ye a je ko ŋa mooroolu maa je. Because ŋa muŋ ne fo, n ko, kabiriŋ Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye a la musoolu bee ɲininkaa, moo ti jee miŋ si feŋ dii a la, a si a la luntaŋo buuɲaa miŋ na, a ye a ɲaa tiliŋ a maarii la, a ye a buloo tiliŋ Ala ye. A ko Ala ko, اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. A ko Ala ye ko, Ala, m be i daani la i la fisamanteyaa, m be i daani la i la neemoo la. Baawo nte be laariŋ ko ɲiŋ fuloolu a maŋ tara moo bulu. Miŋ keta fisamanteyaa, wo le mu harijee ti, aniŋ neemoo, a maŋ tara moo bulu, a maŋ tara feŋ bulu, niŋ a maŋ ke ite ti. N ko doolu, niŋ itolu ye neemoo soto, i ka a miira ko mooroolu le ye a dii i la. I ye nasoo miŋ dii i la, i ye safoo miŋ dii i la, i ye a saare, walla i ye a siti, doolu ka a miira ko wo le neemoo siyaa ma. N ko Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye wo soso le de, a ko Ala ye ko, فإنه لا يملكها إلا أنت. A be ite dammaa le bulu. Mooroolu aniŋ mooro faasaalaa, wo fanaŋ maŋ dii i ye, i ye n na kumoo taa i ye a yelemandi, i si a je niŋ banku diŋolu fanaŋ si kuyaa. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Saayiŋ ŋa ali ɲininkaa, ali niŋ Ala teema. Ko moolu ye ko saayiŋ, niŋ ŋa ɲoo ɲininkaa, jumaa la alihaaloo jawuyaata, fo a ye futa Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam na buŋo futata daamiŋ? Ŋa ɲiŋ ne fo. N ko Gambia, kayiroo le be jaŋ. Gambia, problème ti jaŋ. Ɲiŋ kamma ko, niŋ i ye a niŋ wolu taa sumaŋ. Alhamdulillah. Bari n na kaŋo to, n ka a fo ko koloŋo jaata, walla baa jaata, wo maŋ a miini ko jii ti jee. Hani nte faŋo miŋ ka diyaamu, Problemoolu be m bulu, m maŋ a jaara noo. N na siiɲoolu, problemoo be i bulu, m maŋ a jaara noo. N na baadiŋ sutuŋolu, miŋ ye a loŋ ko niŋ wolu denta yeloo la, i la problemoo, m maŋ a jaara noo. Woto nte faŋ ŋa problème soto. Bari n na problemoo be ɲaa wo ɲaa, m be kayiroo le kono, m be Ala tentu la subhanahu wa ta'ala. N lafita Gambiyankoolu fanaŋ ye Ala tentu, ye diyaamoo bula, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ kumoo fo. Ala ye a yelemandi, a diyaata Ala ye ɲaa. Miŋ kummaayaata ntolu bulu, Ala ye n na ŋaniyoo loŋ ne. Anduŋ a te n joo la n na ŋaniyo la, a te ali joo la, walla a te nte joo la alitolu la ŋaniyoo la. Alhamdulillahi rabbil alamin. N ko, Gambiyankoolu, ali diyaamoo talaa, ali ŋa Ala tentu, kayiroo le be jaŋ, janniŋ Ala be a la neemoo taa la ntolu bulu. Because Ala ka lafi miŋ na, niŋ a ye neemoo dii i la, i ye Ala subhanahu wa ta'ala tentu. Ali i lamoyi qissa la, qissa. Ali si a loŋ ko ntolu maŋ bataa. Moolu minnu bataata ka tambi ntolu la, i ye Ala tentu, i ye Ala la neemoo jayi. Bataa te jaŋ. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, doolu be a la, i be i la kantinoo to. Janniŋ i be seyi la, i be domondiŋ soto la, i be miŋ samba la. I te Ala tentu la. Doolu maŋ kantinoo soto, bari niŋ a duuta i ka duŋ siiɲoolu le kaŋ, i ka a ye afaŋ, a ko naam, maakoyi depaasoo. Wo buka a bee dii a la, bari a ka feŋ bondi ka a dii a la. Ali jututa wo neemoo la baŋ? Ali be jumoo sali la a ɲaama. Ali maŋ tara silandiŋ. Ali ɲina wo problemoo la, ali ye a loŋ ko m be neemoo le kono, ali ye Ala jayi, a ye a lafaa. Nte ŋa a fo ɲiŋ ne kamma de. Doolu be a fo la dindiŋ 66, a faata ɲiŋ bankoo kaŋ. Ustaz Ceebu ka loo ka a fo ko bankoo, kayiroo le be jaŋ. Wallahi, hani dindiŋ 100 faata, kayiroo le be jaŋ. Aha. Hani 200 faata, kayiroo be jaŋ. Ntolu be sunuriŋ. Niŋ ŋa a noo nuŋ, ŋa semboo soto, wo te ke la. Bari wo maŋ a tandi ko ntolu maŋ tara kayiroo kono, m be kayiroo kono, ali Ala jayi, ntolu ka ɲiŋ ne fo. Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa. Ali i lamoyi ɲiŋ kewo la. Ala ye a jarabi. M maŋ a miira moo be jaŋ, Ala ye miŋ jarabi wo la. Foloo foloo kewo ɲiŋ a finkita le. A'ma. A ɲaa mutata. Wo maŋ ke jaraboo ti? Fulanjaŋo, asabahu shalal. Wo le mu ɲiŋ ti ko a paralyze le baŋ, ali ka a fo ɲaamiŋ, a la suufoolu bee faata, kara fuloolu bee faata. Kiliŋ te jee miŋ ka mamma. A finkita le, a la suufoolu fanaŋ faata. A bala jaatoo niŋ baramoo lem, a ka yiti, fo yeloo ka bo, waati doolu fiyo ka bo. A kiliŋ, ɲiŋ jaraboo bee. Naaniɲaŋo, a tuloo maŋ diyaa. Niŋ i lafita i niŋ a ye diyaamu fo i ye wuri kendeŋ, a si a moyi. Kee doo le tambita a la, moo kende doo. A tambita a la, a ye wo kewo moyi, a ka a fo, "Alhamdulillah, alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqihi." Ali maŋ a moyi de, m batu ŋa a seyi kaŋ. A ɲaa mutata le. Jaraboo lem. Jaraboo lem, bari niŋ Ala ye miŋ jarabi, i sabarita Ala kamma, Ala ko m be a faliŋ i ye alijanoo la. A tuloo maŋ diyaa, a suufoolu faata, buloolu buka mammaŋ, siŋolu buka mammaŋ. A baloo fanaŋ, aniŋ baramoolu lem, yitoolu, fiyoo ka bo, yeloo ka bo, waati doolu. Wo le ka a fo ko ŋa Ala tentu. Ala miŋ ye n tanka jaraboo la, miŋ ye a loŋ ko a ye a la joŋ jamaa jarabaa la. Moo kendoo ɲiŋ jaakalita, a loota, a ye ɲiŋ juubee. A ko a ye rajo. Ala ye i jarabi, kuuraŋo muumee bee la. Hani saayiŋ i ka a fo ko Ala, n ye i tentu, ite miŋ ye n tanka kuu la miŋ ye a loŋ ko i ye i la joŋolu jarabi a la. Joŋ jamaa la, i la joŋolu kono. A ko a ye ko Ala ye ite tanka muŋ ne la, a fo n ye. Ala ye a jiibee, a ko a ye ko ibta'id ayyuhal battal. A ko a ye ko jamfa n na, ite tiɲaarilaa. A ko a ye ko fo ite maŋ a loŋ ko Ala, a ye neŋo dii n na, neŋo. N ka a finkoŋ miŋ na, n ka a finkoŋ suutoo niŋ tiloo. Ala, a ye sondomoo dii n na, n buka ɲina a la waati wo waati, anduŋ joŋ jamaa i ɲinata Ala la. Fo wo maŋ ke mantaa beŋo ti baŋ? Nte ka ali kumandi ɲiŋ to, ali ye a loŋ ko ali be bataa le kono, bari ali Ala tentu. Ali la bataa maŋ ke bataa ti. I ka taa, i ka naa, bankoo be sumayaariŋ. Bankoo be sumayaariŋ. Ali Ala tentu. Alitolu ko n kana wo fo, n si a fo, bankoo be diyaariŋ ne. N buka a fo alitolu kamma, n ka a fo ko Ala jayi, fo Ala si a lafaa. N kana moo la kumoo yelemandi, n kana soŋ a la. Bari ali ye a moyi le. Jumaa la alihaaloo futata ɲiŋ to? A fele ɲiŋ kewo ka Ala tentu. A ka Ala jayi. Ala ye a jarabi ɲiŋ bee la. Ite fisiyaata ti siiɲaa 1000. Hani saayiŋ ite be woosoo la doroŋ. Bankoo koleyaata. Tuloo seerita, maanoo seerita. Ali nene maŋ a fo ko diinoo tiɲaata. Alitolu maanoo doroŋ, aniŋ jaboo, aniŋ tuloo. Diinoo, ali nene maŋ a miira. Anduŋ a be siyaariŋ, a be tiɲaariŋ. Ali be doo jiibee jaŋ, ali be a je la ko a be tiɲaariŋ. Cakabuŋolu be looriŋ ali la bankoo kaŋ, doroo ka waafi ali la bankoo kaŋ. Ali nene maŋ wo complain. Nte ko bankoo kayiroo be jaŋ, ali ko nte ka maasiboo le fo. Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa. Ɲiŋ duniyaa jaŋ, kee niŋ musoo le be jaŋ. Kewo fele, ali ye a la taarihoo moyi, ali musoo taa moyi. Alifaa baa ye a saata, a ko a taata santo saatee le to, a ye musoo je miŋ ye a loŋ ko a ɲaadaa be malariŋ waati wo waati. Wo le mu a buka sunu, a ka tu jeloo la doroŋ, a ka tu muuɲ la doroŋ. I ye a je daa wo daa, ate la kuwo, i be a fo la ko, hee, ɲiŋ na kuwo bee be tobendiŋ. A ko a maŋ a muɲa noo, a ko a ye musoo, bari i la kuwo be beteyaariŋ de, ko ntolu ka a fo ɲaamiŋ. Anduŋ ite de, masha Allah, i ka tu seworiŋ doroŋ, ŋa i je daa wo daa, i ɲaadaa be malariŋ kontaanoo aniŋ sawaroo, n ka wo le je. Musoo ko a ye ko anduŋ sunoo be n fee de. A ko a ye hani, sunoo te ite fee. A ko a ye wallahi, sunoo be n fee. A ko a ye sii ŋa a fo i ye n na alihaaloo mu miŋ ti. Ali i lamoyi a la alihaaloo la. Bari a ka jele le. A ka Ala tentu, a ka Ala jayi. A la alihaaloo mu muŋ ne ti? A ko kewo ye ko kewo be n bulu nuŋ aniŋ diŋ fula. N keemaa banna saloo, a ye a la layeŋo faa. Dindiŋolu be looriŋ. A ye a la layeŋo faa. Ŋa suboo domo. N kontaanita. Dindiŋolu taata feeyaa la. A la wo dindiŋ fuloolu minnu be feeyaa la, keebaamaa ko a ye ko, a ko a doomaa ye ko, n batu ŋa a tandi la n faamaa ye saajiyo faa ɲaamiŋ. A ye dindiŋolu landi, a ye muroo taa ka a saba, fo dindiŋo kaŋo kuntu. Kabiriŋ yeloo sarita, a ye a je ko a ye kuu baa le ke, a borita, a kijoo ye a fara, a dunta wuloo kono, a maŋ soŋ ka taa suwo kono. A tarata bere konkolu to fo suluwo ye a tara jee, a ye a domo. Ntolu maŋ a loŋ. N keemaa funtita, ka wo dindiŋo le ɲini, ka wo dindiŋo le ɲini, ka a ɲini, ka a ɲini. A maŋ naa seyi suwo kono, fo mindoo ye a faa wuloo kono. Ali a jiibee, a keemaa faata. A diŋ fuloolu, a foota wo la. Wo ɲaa wo ɲaa, i ye a je daa wo daa, a ɲaa be malariŋ. I ye a je daa wo daa, a be kontaani, a be simaaliŋ. Muŋ ne mu? Musilimoo ka Ala tentu. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye a ɲininkaa a be ɲaadii, Alhamdulillahi rabbil alamin. Bari ntolu luŋ wo luŋ shakwa, shakwa, shakwa. Wo le mu complainoo doroŋ, niŋ i ye radio mala, diyaamoo doroŋ. Anduŋ ɲiŋ diyaamoo te a wulindi la ali kaŋ. Ali wo loŋ. Ali kuŋo ke ali kuŋo, jiyo ke ali kuŋo ti. Ali ye a loŋ muŋ be keeriŋ, miŋ be ntolu nafaa la. Ɲiŋ diyaamoo te a bo la. Anduŋ ɲiŋ diyaamoo, niŋ i jikita ko, kaari be foo la a la ɲiŋ palaasoo la, i ka i faŋ ne neenee, Ala le ka ɲiŋ palaasoo dii moo la. Yaya Jammeh be jaŋ sanji 22, Gambiyankoolu be complain, a maŋ taa noo, fo kabiriŋ Ala la waatoo siita. Moo jelu le bi jee i ye i tuumi puru i ye dooyaa society kono, wolu be cikariŋ doroŋ. Hani saayiŋ ntolu maŋ kuni. Ali ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo mu Ala taa le ti. Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa. Alamaa Ala ye n niŋ ali somantaa beŋo la. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ŋa Ala tentu subhanahu, ate meŋ jarita ka tentu. N be salli la a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye. A niŋ a la dimbaalu, a niŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma, fo janniŋ yawmal qiyaama. Alitolu salilaalu, alitolu Gambiyankoolu. Ka complain baake, ka woosi. Ite buka sabari i la alhaaloo la, a ye miŋ dii i la, Ala ye miŋ dii i la, a ye harijee miŋ dii i la, i maŋ wasa, i ka tu complain na. Niŋ miŋ ye i ɲininkaa, yaasaata. Niŋ miŋ ye i ɲininkaa, miŋ ye i cuŋ doroŋ, a ye i soto. A maŋ ke daajika kende ti. Hani n na alifaalu bulu. Hani n na alifaalu bulu, i buka lafi a la. Wo le mu bii, Gambiyankoo, moo jamaa Ala ye i jarabi wo la. Ka diyaamu doroŋ. Ibrahima alayhi salatu wassalam, a bota Sham, a taata a dinkewo juubee Makka. A futata, a ye a tara a dimmusoo walla a dinkewo funtita, a ti jee. A ye musoo le tara jee. A niŋ a ye ɲoo kontoŋ, a ye jiyo dii a la. A siita, a ko m batu niŋ m buta n musoo ye kacaa. A ko musoo ye ko ali be ɲaadii? Musoo ko hee, ntolu wo fo bataa de. Hee, fo koleyaa, jawoo kay, kandoo, jawoo kay, jiyo buka soto, jawoo kay, haa, niŋ n domorita bii, saama n te domori la. Ibrahima kamfaata, bari a ye a la kamfaa maabo. A ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke musu kende ti. Ali a je, alifaalu ka taama teŋ ne, niŋ i ka complain baake, i ka a je ko i maŋ kendeyaa. Daajika kuruŋ ne mu, ali a bula. Fo n si sabari, ŋa wakili, ŋa bankoo ɲiŋ dooku. Moo ye ali ɲaatonkayaa, ali maŋ lafi ka wo la kayiroo moyi. Alitolu be kayiroo soto la ɲaadi? A ye ali ɲaatonkayaa. Ali buka lafi ka a la kuma diimaa moyi. Muŋ ne mu ɲiŋ ti? Kayiroo le. N ka miŋ ɲini. Ibrahima kamfaata, a ɲaadaa yelemata. A maŋ mee noo jee koteke. A ko musoo ye ko niŋ i keemaa naata, a fo a ye ko ŋa a kontoŋ. A fo a ye ko a la koridaa bundaa a ye a faliŋ. Musoo maŋ a faham. A keemaa naata, a ko a ye keebaa doo le naata jaŋ, a mankutoo be teŋ, a mankutoo be teŋ. A ko a ye kontoŋ, bari a ko ŋa a fo i ye ko i la koridaa bundaa i ye a faliŋ. Keemaa ko a ye ko n faamaa le wo ti, a ka n yaamari puru ŋa i bula, i la bagaasoo paa. Hee, teŋ ne mu, niŋ musoo la ka sii a ka complain, a buka sabari feŋ na, a maŋ ke musu kende ti. Doolu ye daajikoo le taa, miŋ maŋ ke daajika kendoo ti. Gambia be koleyaariŋ, ali a fo alhamdulillah. Ntolu ka ɲiŋ ne fo ali ye, a koleyaata. Doolu ko nte la alhaaloo be beteyaariŋ. A jiibee, hani moto kendoo te nte bulu, luŋ wo luŋ a be fitaliyaa. Bari n ka muŋ ne fo, n ka miira le, doo bi jee, wo maŋ moto faŋo soto. Teŋ neŋ. Ite ka taama luŋ wo luŋ, i suŋo la ka taa suwo kono, ka naa marisee to, i hakkiloo murundi kooma, i si a loŋ ko doo siŋo te a bulu, dokoo le be a bulu. Dokotiyo fanaŋ si a miira ko puspusitiyo bi jee. Puspusitiyo, a si a miira ko doo be laaraŋo to, a buka mammaŋ, fo niŋ moolu ye a mammaŋ. M bee te Ala tentu la baŋ? Hay, ali te n silandi noo la, fo n lafita miŋ futandi la, a te futa la. Billahi wallah. Ali te n stop noo la. M be a futandi la, insha Allah. Ɲiŋ bankoo ntolu bee le denta. Doo ko nte faŋo mu luntaŋo le ti, wo le ye a tinna n ka ɲiŋ fo. N ko ali dalita ka wo fo. Hani miŋ ye ali ɲaatonkayaa, ali ye a tuumi ko wo nte banku diŋo ti. Teŋ neŋ. Ntolu le denta ɲiŋ na, n te sii la ali ye a tiɲaa ŋa ali juubee. Niŋ a be tiɲaa la, a be a tara la m be diyaamoo la, a be tiɲaa kaŋ. Bari ŋa tara deeriŋ a be tiɲaa kaŋ, a te ke la. Gambiyankoolu, ali kuni. Ali ali ɲaa kaasi ɲiŋ kumakaŋo la miŋ ka fo, i lafita ka ali la bankoo tiɲaa le. Niŋ ali bulata i nooma, niŋ ali bulata i nooma, ali la ɲiŋ kantinoolu, ali ka harijee soto daamiŋ, Ala la deemaaroo, a be soroŋ na le. Billahi a be soroŋ na le. Moto te bori la. Ali be siloo muta la ka taa boodaa to. Alamaa Ala ye n tanka a la. Miŋ be ali bulu, ali a muta ali bulu fuloo la. Ali a fo alhamdulillah. Ala azza wa jal, Ala ye kayiroo ke. Alamaa Ala ye kayiroo lafaa. M be n na khutuboo soroŋ na daamiŋ, ali si a lamoyi. Kee doo lem, Ala ye a harijee diŋo la, a futuuta a ye diŋo soto. Kambaanoo. Kambaanoo ye sanji 2 soto, a faata. Kewo sunuta baake. A sunuta. A be wo sunoo kono, jamaanoo ka taa, a la musuwo harijeeta kotenke. A naata diŋ kambaanoo soto kotenke. Kambaanoo be sanji 1 soto la, a niŋ kari dantaŋ, Ala ye a taa kotenke. A dimita fo a maŋ dimi? A dimita. Ali lamoyi, ali tolu moolu miŋ ye a loŋ ko ali diŋolu faata ɲiŋ booroo to miŋ ye a loŋ ko a dunta bankoo kaŋ, wo maŋ diyaa ntolu ye. Wallahi a maŋ diyaa ntolu ye. Bari ali lafita miŋ na, wo le mu ŋa loo mimbaroo to jaŋ ka mansa fese fese. Nte ŋa n na kumoo, n na aqida, n na tafundoo, ŋa a kankulaa juuna. N ko, ntolu buka mansa against mimbaroo kaŋ. Anduŋ ali te n bondi noo la wo to de. Billahi, ali nene te wo moyi la niŋ Ala sonta. Ka loo jaŋ mansa wo mansa, a keta moo wo moo ti. A naata, ntolu ka a fese fese ɲiŋ mimbaroo kaŋ, kiilaa ye n fatandi a la. Ali tolu ye n yaamari a la, hani, kiilaa la fatandiroo, m be wo le taa la, ali tolu la yaamaroo ŋa a fayi, m balitoo kono. Ali te n konti bo la, ali te n faa la, Ala le be n faa la, a be n wulindi la, a ye n konti bo, a maŋ ke Gambiyankoolu ti. Alamaa Ala ye wo luŋo ɲiiɲaandi. Ali ye a miira ko ntolu buka a loŋ ko, m buka a loŋ ko mistake be keeriŋ. A be keeriŋ, bari ali tolu ka a jaara ɲaamiŋ, wo nteŋ. Wo ka mistake le lafaa, nte ka wo le fo ali ye. Kewo fele, a ye diŋo soto. Sanji 2 a ye a soto a faata. Ala ye a harijee doo la, kambaanoo koteke. Sanji 1, a niŋ kari dantaŋ, a faata. Niŋ ali tolu le, ali be muŋ ne fo la? Ali taa ye i baloo kuu. Kuu le be i nooma. Shirk. Wo koolaa, Ala naata a harijee diŋ musu naani la. I bee menta. Foloo ɲiŋ a ye a futundi. A ye a futundi. A kontaanta. A be seworiŋ ko, insha Allah, tumandoo mamariŋo m be wo soto la. I si a je niŋ ŋa i je ŋa kontaan. Dindiŋo, Ala subhanahu wa ta'ala naata a faa. A siyo be sanji 25. A ye miŋ futundi. A sunuta. A naata doo futundi. Kabiriŋ a ye a futundi, a ye diŋo soto, diŋ musoo, a kontaanta, a sewota, Ala naata diŋo ɲiŋ taa. Miŋ keta dindiŋo baamaa ti. Ate faŋo diŋ musoo. Kabiriŋ a ye mamariŋo soto, sunkutundiŋo, Ala naata wo faa. A naata a faa. Doo ɲiŋ, a taata fo sanji 27. Ala azza wa jalla, a naata a faa. Saayiŋ diŋ jelu? Diŋ jelu? Kambaani saba walla naani. N si a fo kambaani saba. Ala subhanahu wa taala ye bee taa, aniŋ sunkutundiŋ saba, a faŋo le baa de. Saayiŋ a tuta jelu? Sunkutundiŋ kiliŋ. Wo fanaŋ menta, a futuuta, a ye diŋo soto. Kewo ɲiŋ kontaanta. A ko mamariŋo, Ala subhanahu wa taala naata a la wo mamariŋo faa. Ali ye a loŋ wo le mu jumaa ti? Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. A ye jaraboo bee le je. Wo ɲaa wo ɲaa, wo ɲaa wo ɲaa, ate le ka Ala tentu ntolu bee ti. N ka ali kumandi ɲiŋ to. Koleyaa be keeriŋ, ali ye a loŋ muŋ ne be a baŋ na? Foloo foloo, i sabari. Sabaroo le mu booroo ti. Ŋa durkotoo ke, ŋa Ala daani, ŋa durkotoo ke, ŋa dookuwo ke, ŋa durkotoo ke, niŋ n na mansa kewolu ye ke kiliŋ ti. Ɲiŋ ne mu ntolu la kiliroo ti. A maŋ ntolu feeboo, niŋ n na mansa kundaalu ka kuyaa. N ka miŋ fo mansa ye, niŋ n dunta i kaŋ, alitolu buka a loŋ. N te naa mimbaroo to ka a fo ko ŋa ɲiŋ ne fo a ye. I ye n yaamari ɲiŋ na, n ka wo le taamandi. Sabaroo le be n dahandi la. I ka a fo miŋ Antara ibnu Shaddad, ke kende baa, jambaar baa, karannaalu ye a loŋ. Moo doo le naata a ko a ye ko, n ko, i ka kewolu noo ɲaadii, a ye nte jaakali le. A fo n ye baŋ, i ka muŋ ne ke? A ko a ye ko, naa ŋa a tandi i la. A naata, a ko a ye ko, i bulu kondiŋo duŋ n daa kono. A ye a duŋ a daa kono. A ko a ye ko, nte taa fanaŋ muta. Ate fanaŋ ye a la bulu kondiŋo taa, a ye a duŋ kewo daa kono. A ko a ye ko, acca m bee ŋa a kiŋ. I ye kindiroo dati. Kewo ko woyi, woyi. A ye a taa bula, ɲiŋ fanaŋ naata a taa bula. A ko a ye ko ɲiŋ ne ye a tinna n ka kewolu noo sabaroo aniŋ wakkiloo. Niŋ n lafita m bi taa ɲaato, sabaroo aniŋ wakkiloo. Ɲiŋ diyaamoo a te n feeboo la. Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa. N lafita ŋa miŋ fo, ŋa a fo suruwaa kaŋo to, bari ali si yamfa, a te ke noo la. Waatoo fele a banta. Anduŋ waafirilaa le mu alitolu ti, ali be korontoriŋ. Alamaa Ala ye ali harijee. Alamaa Ala ye barkoo ke ali la soto feŋolu to. Alamaa Ala ye ali so yiriwaa la aniŋ ɲaato taa. N ka miŋ woosi kumboo to, Alamaa Ala ye a sumeyandi. Konkoo, ali ka miŋ fo ko wo le be keeriŋ, Alamaa Ala ye konkoo bayi. Koleyaa miŋ be keeriŋ, Alamaa Ala ye a wulindi n kaŋ. N na ɲaatonkoolu, Alamaa Ala ye i faasaa, a ye i maakoyi kuu to miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la nafaa ti. Niŋ ŋa kuma fo miŋ ye a loŋ ko a ye moo barama, Ala ye a loŋ. Wallahi, n maŋ lafi ŋa moo barama, bari hadamadiŋo la naasoo. Alamaa Ala ye yamfa m bee ma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل بلادنا بلادا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. وقوموا إلى